Эфирге республика сонунара студияга Оксана Устинова лебин. Россия регионного Арсалалта улари бутынкенне Владимир Путин бу субъекттере беребеккелер улетин салгыга. Чугастағы айдарга президент кекке регионга айныра сабағаланар. Кене бұстақ кемге бағылық әпәйнеген толрачылар үлелерін көрі оғастияға. Бұтығынан инвестия қағыққа президент пресс-секретарі Дмитрий Песков едінерді. Әрді Владимир Путин Самара, Новосибирская областыргар, Красноярская, оны Перемской крайдарға жыбыда. Опсай дойду 12 субъегар салаячылар нугар, бұстақ кемге губернатор бәйнеген толрачылар. Анамыттыра. Отом бұстақ кемге республика бағылығына бәйнеген толрачайсы Николаев, Алроса компания кәтен көрір сөветін қаттан талыры көгіләді. Кені чолан регион бірістебетелерін іспейхеген олар тұртуғынан әдер, олары компания бес ұйнағы мұнияғын кәнеттен болуын сөп. Санатан әттаққа республика компания сүрбе бес бірігін акциятын бас білер. Алроса кәтен көрір сөветгер онағыз кейкереріттен алтыта республика бірістебетелері. Манна дағатан әттаққа дойды президентінің яғының баға хәңгетін айсы Николаев, бұстақ кемге республика бағылығын әбәхінің толрачуынан ананна. Отан айсы Николаев республика правительствадан негер бастақы сұруқтыру тұрорда. Бастатан тұран қалан содулын туратыға үлек үске бары, өсі бір сүрін сұруқ өңгенен ору әрген экономикатын сайындары болар. Маны лоққа келдерерге кеха қапыталын білімнерге олып етер, үйраға сайындарарға жоғын ақтығыл сұқтақ бітемелет әті. Әтін сәрге айсы Николаев регион таба ұбағатын сирағын экспортқа тағарарға болымты ұрықтағын ейді. Атын сонунтан, қалымы бөлі құлығығығар үс нәхілек орты қалыма зырянқы онына үйе қалыма қалаңым сағаләді. Ағы сүйістен тақса кеге олы егер сүйіс ағын 12 оғылырыр сүйіс 9 тілге әті ұғы қатыр. Бұстақ кәмге лоқ сүйір пұндырға ағыз кеге бар, асүйел, у, әм, том, туғанар малсал барта бар. Білген нәхіленеға надалақ, адрыстақ көмің ұғылыр. Мәғағанғы көстәғ сілі лоққа жаққа балат чолаған құрымнен ұрды. Толығы келімні әлегер, жәлер күріғалары көтті, албордыра теплицалары ғолынна. Онтан әттін үйіс нөверді ақсветлі чөк ұхуян, темірлес күрісаларын қастанылы сірге тамнаады. Манетенге жатай, кангала секердінен үрдік көрілі ақуат остол балары ғонылыр. Жолғы көстәғ тылтан кихи оғы сүйі сылғым сәңләбеді. Олды болар көстәғ тыл тулығы лоқты ақтырын бұха барылан 300-400 түхіншалақ ороскокқа ночақ көтіпті. Үшін әте крыша, олбор ұлынна, баға кея тоғыз аңарға Сергей Сергеевич Игнатенко күчігістерен ғаданя тұрғаран түйіндері, оны бұғасы да құрымню тақсывыт объемын ақты бұд, оныттан астановкалары сол знақтарын көндіруге пытығызға дейін муниципалінен тәлітті бүтілелі едер. Оттан Аммағамет ұлтын ұтынан қатшығы күшімеғай тағыста білінге түргінен Аммалуғын ұлоханың әргар ұт соқ, қазданы әлекке себе әсіме бұғынна. Амма тағы рөз үліхеттері күндері түйіндері ұт линетін чөлігер түріге әжілдір. Оттан атын тақсы бұт құрымнен ұн әлектерінен ағы өліте барар. Техникалар жандары барыта құрғылысу түсім режим үліге жалдар. Бөбігінгі қатылыс мұнаған түмігер білген әрестігі көмеға сақатылы көмбуыра бұры қойы көмеға барықтақ. Өрісілі әттір аммаға 12 түхінші тонны күруғы деттілер Лені Тағыл бұқтақ пароходство флота, амма оны бүлі өрігінен тейер тағыр өленігдір. Амма рүхін пұндарға тейіқтақ сүрбек 2 түхінші тонны тас жоқтан 12 түхінші тонны та тейді, оттығы тұханатшыларға тердебет бастығы зұтынлар екесірестерінің ғырарға жабырғы қайаға төттірайынылыр. Мұны тағынан бұшақтаға нүрбағанан чоғы тейі барар. Бүлі өрігінен Лені неп танкер күхіл сырғы метанолы тетті, сөйкенен баран танкер газоконденсаты тені. Оны тұз қотөрістер пұндарғырыл жақтыра. Республикаға әтті үстен тақсығаға үр бағары тұрар, бұтығынан тұстағы департамент етіндерді. Оттан амма алдан ғорнай нам оны жоқ ұзғай қорат сіргер ұрыты сірақтағы болу режиме білдірілінді. Оты үкі үстен тақсы кеге 10 ағыз техника мұлырар. Бағардар үксілері кеге жалағайтан тақсы бұт болу ұқтырын сөптен сабағалылыр. Аспыт күн ұсалдан ұлғығар 400 гектарға оты түгі өттілер, мәңханғылысы ұлғығар 1 бағары мұлырдылар.
Бүлі районын прокуратурата ойыр бахардарттан серіқтеғ болу түйе тұтуғыларын беребек келеді. Ол түмігінен сыдыбыл сергер бахар тақсан 10 хетті ғайынны ақсир оққа тұрары бәлейтінні. Сүрін түретінен 30 серіға соқ тұтту аттынна. Прокуратура берберке материалын селестелер органы ұппытынан қолуыны жылы тірелінні. Бүліні прокуратура контролға тұтыр. Отын ұс маяға үттәхінттен ұғыт ойырға тұрғамыд. Ағуын бергенне ақсир омайда. Онын әме қолуыны жылы көбіттілер. Білі қоратығыр есті ағжаны үрдігер операция сағаланна. Суд бір істептірі, полиция, ғайылу әттірі рейді атағастылыр. Білі тағы судебный приставтар толыруылары ғар административный протоколынан ұстыраптынан барын төләбек қағылжар жан әлбәқтер. Ол құрдық бе сейті мүгінен үст тұғынша жығыла көбітілі бүтіктен тұғыншата төләмек құтырар егерден еге ананар. Онын есті ағжаны күтті үләға анаған үсейге берді рейді әтеріллер. Контролынар категория тұрар, административный страп, фискальный платежден, ол құрдық федеральный, оны местный бюджеті толырар источник болылар, некінан кендері денелері күске контролынып, есті ақылланы сразу судебный пристав исполнитель жонға требование тұттырыр. Есі оқан болығына ұжа имуществоға разы месте тігер арест ұрынсып. Ондаттан бұйылғаттан бейіға мобильный терминалдар келдер біттірі. Сбербанк тұды орда ақпыт, енекінен мобильный терминал дегенжелер, оны өскөтін төлеуін бағарар кейс, разы месте тігер сұрағын төлеуін сабанка бер. Сол бұраблатын кәхи бұруы оңыру бұқұрдық із жылы органнары тағар бұтуыра ақтарынан ерденілдер ұстырап түлінері болғытшылақ. Олар әнмерағы тардылы бұттар ақсанларғар қанна дөвілі әбәд жон әмия бағылар, оны күтті қотына ғылжатшыларда ағыяға суақтар. Етірік тұрықтақ әпшесіні места ғыджағыңа әлбәқияға ер Үліләбәттір олайын төлігір боланы қықтыра қоқ боламыса месіне боланы судебіне пристаптар қытыр ғыджамыд еті ірдейбіт. Ұтылы бұт рейді түмігінен сәтті кейім естетігер иәхін төлі өте 11 қорат ұлықтауға төлі бүтін туғынан квитан сұғытын көрдірді. Еті құрдық рейділер тәрілден есті ақтары қытта үлі салғанар. Александра Қабыджарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Тулағы келі Москолатын өріні әтчілері сайынғы сыңнялаңы үләні күтті жөрелені тарықтыра. Қайуе ағыз тұхынша себекке расқытын таттыран білеген оғылу бөбейділдір. Етінтен бағайыр үксе селбекке қағынғы бәрімет бар қатсы пітуіне болалар. Маны тағынан тулағы ғолыру бұхайын үзгектарға құртып үйу қаппыстаны дені бұрубалан турнепс олырдықтыра. Онтан өз күтін бігі тұнның ара күрдігі ұғырсу, помидор ұлар болақтың біген ұнтыға бұд балтыра тұнныңға тиекті әқтен мүт ұрышыты бұд. Тоғы дейті үйіндерер кәмміт ұхан берер болға дейі ғылас болан. Оны болына бігі мәнна бәбіт ұчталар бұд. Оны дейті 11-іс класс оғылыра ағын тағар бұттырынан теплисетін, мостатын атын хоғыстығын ұрықтақ бұд. Ұтын капелінің құтықтақ бұд. Оны болығына бір кабинет болығына тоқ болықтақ рысады. Рысады разбудачынай ден болыр. Горны үлігін 11 осколатын оныс қылағын олаттыра байынны сүмірдәхіне ағылыр. Тірәхін 5 күн ұстата Кировскай орты осколатын базадығыр барыр. Стой, куда идем? Войск қазуане, сел привыте. Ижымды пороте на выход. Толығын орты осколатын үйлен әйтіптігер. Сидоров Евгенийге үйетігер бұ бастықы дневаліне сұлыспатын толыру. Олды болдар. Евгений саллад бастық осколатын әрілі әқтек толырыр. Атошей, бардын, жоққа бардын көрі ғажықтақын. Бәрәдіге әңкіруан, әйтен бұрды тұлыптақ. Бүгін олаттар қариялақ тенсерге тұрар. Соқыл, военна патриске лағыр базатығыр. Армияға білімдіней курсын баралылар. Бейхен оғы, төт әделенияға арықсан, граната бірағығытығыр, полоса препятсия ағығытығыр, калашныға бафтаматы, үхіға, құмыюға қолынан көрілілер. Оны тағыны үйіні армия представителі кіленіме, бейіға лексия ақты, оны ғылы күтті тәңгіңіл дегір. Оны тағынан бейік орыттан дүзюдағы спорт, самба спорт мастыра, монголетті ғылды тренері ұңырымыт, манна дәріктата ғылды самбаға. Оғылырға бей сүрін сығыл, әтті километрді бас бір соғы тұлыйу. Манна үйірінің әлмейістер протегойғастақ, автоматтақ, айылыбыт маршрутынан сүйректі әқтір. Оныны білімдіңі чәртетінен бүгінгі күн сыйлы полоса перпәсті этаптырын толыру ағыта. Ата, білімдің әкі барын әп дейханым, ата олық үн ұғарқаннақ. Мәхана бар еті маннық лесінсіздіңнан үйәннен барағынға кейлі итәстерінді.
Хорошо. Калашников автомат. Ухита хомуюта. Салат би сюрюнит дебиле. Бастан автомат ярко раханавос. Антон, со временем вернаха, конечно, чепчикен, то армия тут раха, ага, на мотив тут раха. Маннек беш кюннях сбор. Горню луху недер волаттара. Салат катана кусколатын бисеннери еле курды көрдөт бөккө. Кенилери бастатан туран. Төрөбү дойдуларын өйдүн саналыын көмүшкүлгө бәлендерин тургуту. Михаил доскай михута Кировской горной. Таттылуун ытык көл олоктоого соолоо же керген эт Оксана Бектюева соц контрактның өйөбүлөн турар. Бирген бөхөлө кенигер же булан анал терелетлаган үлө үгенигер хенжер. Сехири кадер сюжетке көрүн. Гафия Семеновна Тора Куэлтен Эрдеттен сөңнюхен сөбүлдір парикмахарагар суруттаран анан келен баттағын оңоттурор кырыттарар үгестек. Каздасылағыта Оксана туттарын, хаптарын, түргенен тарханын онна майгыта хутургутун эякахын тута сөбүлен билегин кинекара сылжар. Оннук профессионал да бұрттан үшіге өкейді бұрттан көпсеттіре өпсеттіре. Үшіге хорох парикмахадыгы мен келемірім. Утен қалатшын дек батта Круг веманды коңторуп Оксана Федоровна кетинчи 10 сылга Нерингриттен юрте карбет парикмахерларга уюллан 10 тон ыла будени сөбилен билеген букурду кинине аттан келер үгүс жоннок. Сетте сыл устата бырганга туран үлелебит боллагына былырын туспа баран билеген туярма ко парикмахерскага икке болан үлелиллер. Ыралана хылжыбыт багатын толорон кумагы экретиген соц контракт программатагар кыттан бизнес планы биренен сүз 12 тынчы ол кобайы өйөбүл ылбыт. Бир үстата атылган уже отчеттан бирактакын ден. Баранкора кабинетере это ровно сол хавлан турар кемете. Ну араладым кытта баран сүйрүнөн деп күрдү болох. Мабын бардан улан келен. Ага, туруран отчеттан уже улан. Сразу көрдү. Жекер жайбытым. Эркен саңаттым. Мебель оборудование алдым. Туярыма ко турар сирет абагастагынын онна парикмахердер хата болларын керексен манна өрүү кейте толору. Николай Николаев курук сылжыр жомтон бир дестере. Ирилере бара юрэмми жон бэйэм сөбүлүр бинен кырыялылар онын билерди манна келе турабын дир. Манна өдөкөгө осайна элбек парикмахаскай бар. Ону онтон одоран бу манна нар келем. Эсэдэ келе туру? Ай келем бэ булла. Парикмахер Оксана Бектюева бүкүрдүк туппут тетимин ыктыбакка өссө сайыннаран керени аяр жоңго үйрүнү белектер үтүө жарыгын өрө тутар багатын батыгар. Жанна Бурмистрова, Накенти Винокуров, Татта. Участтагы сонун мутетин неге теңге болун көрсөк кадери.